ꯑꯣꯏꯅ inter-district passenger busing mahawsagum chalhanaba honnakiba adu ayuk pung 11 taba fawba public busing lamthakidre. Amadi miyamdagi selgi demand tawbada chenabani haiba lona thingkraba KCP PWJ ki miyoi mari khutlaiga konana Manipur police na faba ngamkre. Kurumjari ISCOM News meeting tabiriba kwaipum namakpu aisulgi janambam na taram nokjari hauzik pau sandok na pizari. Ngasidagi anirak subu oina inter-district passenger busing mahawsagum chelhannaba hotnaragani haina lengaki order amana kanghalakli. Lamdam asida irang khara namtharakpadagi lengakna order asi thokibani haire. Irang asi leirakpa tha 18 asigi manungda inter-district passenger services si lengakna hawnaba hotnarakpa handaki asina anirak subane. Chief Secretary Vinit Joshi na thorakiba order amagi matung ina laingak na security ki tangai fadaba Jackson Tharang Singh yengsilaba matungda warepasi laurakibani haire. Public transport asi Imphaldagi Kangpokpi fauraga Senapati amadi Imphaldagi Bisnupur fauraga Churachandpur fauba ngasidagi numit khudingi akaknaba pungsing kharagi oina chelhan bahuragane. Public transport association aduna hairiba mafam singda chetningba miyoi leiragadi marilenaba deputy commissioner gi office singa mangjaunana pau phauna biyu khongthang asi miyamgi awaba kharadang oirabasu koknanaba lakhatpa thorang amane miyamgi yaifanaba thorang tawriba sida kanagomba miyoi kanglup amana apanba pirakpa thoklabadi madu taraina lauroi haibaga loinana maduda generary basing adugi mathakta logi matungina akan vaccine lakhatkani haina order asina makha tari. Thasigi tang ani da thoki bathodok amada Manipur police ki kangbu amana kalching lamkhaida tiba humgi thabak chathabada lona thingraba KCP PWJ gi miyoi mari khulaiga konana fare haire pharaba miyoi sing adudi Sandham Prem Kumar Singh atopaming Laikai Chahi Nifumanga Saikom Sedan Singh Chahi Kuntra Humdoi Nongmaitem Haridas Singh Chahi Yankhai Taruk amadi Khundongbam Tomba Singh Chahi Nipune Makhoi mari selgi demand tauba amadi logi wangmada khulai thambagi thodok singda mari lainana police na fakibani haire. Makhoidagi magazine yauba 7.26 into 25 mm gi M20 pistol ama 7.26 into 25 ki live round ahum mobile phone Manga 4-wheeler ama KCP PWJ gi demand letter amadi KCP PWJ gi blank tax receipt marifu fagatle haire. Arambai Tangol gi luching purel korongan bakhuman gi mathakta NIA na paliba ek amadi haujek korongan bakhuman bufana bohanari basi khudakta lepiyu khulngak pasing faba yaroi amadi Manipur gi police station taruk na konba mafam singda nauna aspa thamjilakli basi lauthok u haiba kholauda ngarang numidang sagolban amadi kaisangpat paringda masing yamlaba maira paibi imai bill sing thoraktuna maira gi khongjot changsin khrei. Midday Meal Workers Federation of India na sinduna New Delhi da cook sing regular tahalo sahida thadara nithoi thakudingi lupalising kuntaru khutsumal piyu haiba demand sing taksinduna parliament march pangthokre ngarang federation asina sinduna New Delhi gi jantar mantar da Manipur gi mahut sinba All Manipur Midday Meal Workers Union gi mehut sing yauna India gi state amasung union territory kunlom degi lakpa cook listing mga henbana India gi cook lak ani henbagi mahut sinduna demand kaya galoina parliament march pangthokki khongjang asida maroiba demand mga yauki demand sing adudi Indian Labour Conference ILC gi nifu mga super recommendation ki matungin na midday meal workers singbu regular worker oina recognize to chahida thatara nithoi thada
Kutsuma lupa lising kuntaruk piyu, midday meal workers singda pension amasung social security benefits sing piyu. Class 12 faubagi mahiroi sing midday meal scheme gi kanaba fanghallo, school sing muthatpa amadi midday meal workers sing lauthopal lepu haibina jingba sing asine. Federation ki President Krishna Rai Chatterjee amadi Treasurer Himi Thakur ani na luchingdana pangthokiba Parliament March adubu Center of Indian Trade Union CITU ki General Secretary Tapan Sen na haudok laduna haiki madudi kok singna magi state singi thakta akan makhongjang sing changsilaki baduna national ki thakta mai pakna Parliament March pangthokpangam halaba singi damak state singi kok singbu thakai ba phongdok pagaloina na Sanjao paiba madi communal force ani ki apun balenga ki mayokta akan ba joint struggle sing changsanduna makhoi gi anti-national policy sing Hongdok na bawafam Hongdoki haina All Manipur Midday Meal Workers Union Pauna Bazar gi Secretary Arambam Thoi Chanu na thadorak pachirol amana kanghalakli. Loisilakpada maroiba pau amuka hanap pizari. Ngasidagi anirak subo oina inter-district passenger busing mahausagom chalhan na bahod na kiba adu ayuk pung taramathoy taba fauba public busing lamtha kidre. Amadi miyamdagi selgi demand tawbada chena bani haiba lo na thingkraba KCP PWZ gi miyoy mari khutlaiga konana Manipur Police na fabangam kray. Pungjasi fawbagay na sandok chaba ISCOM News matanga sada lojere makhataba pawgadamak ISCOM News po miyang tado na lebiyo.